Ti prasada phani kotorkuk motaitei ter khagoria choitor tani paithak salo palaijago goriater bisi brum brum no hohom dodoni bisingte hasteo palaijagui tongo goriater goriater tabo ti prasada phani bororok simia kubun phani bororok bo khatung khajake palai tonglaio hasteo goriater tabo kwthar laimungni yakhrayo slaijagui tongo tirpra hasteo jomatia hodani bwkhakti no jotoni slai khatung khajake borom romani bisingte palaijagui tongo goriater abono ruk sawino chini bisingo musumung naslemung jolimung rokno khibuino chini bwkhano kwthar khlai ma tongo te chini haparo kwthar khe ma tongnai abo hayengkheno panda kwthar ongnai tei baba goria pandao phaiye kwrung phainai o sungsani mana muchungma chini bwkha chini yapirino hamya lamao tlango abono naharino bisi brumne haikeno taklaibo palaijagui tongo goria matai jomatia hodani bisingte thangnai bisi bwrwira tham chisa eba 431 bisi romoino hasteo goria matai palaijagui tongo bubagra rokni jorani simino jomatia hodani bisingte palaijagui tongo goria ter nukhungni maikhul nukhung hamkrai dopa hamkraini bagino khulumjagui tongo goria abo haikeno sangrong salo april tani chibrui sal mario siri sitini baba goria basamani sal palaijagui tongo Udaipur bwkhasteni kila amchaini kami kwthalo abono ruk sawino hasteni joto tipra sabosoni lukurokno phungni simino juda juda thaio baba goria no lamsokna tei khulumlaimani nukjakha baba goria motaino barongnani bagui phungni simino nukjakha juda juda timao lukurokno kuthumlaimani nogo rimani puntei juda juda malmata motani thani yaphari barongnani bagibo nukjakha asalo kwbangma lukurokno khatunglaimani Udaipur bwkhasteni kila amchaini kami katal amchaio nukjakha abahai mangpri cherani simi okra chakra joto omoni bororokno khatung khajake kuthumlaimani tei matai khulumlaimani bo nukjakha hasteni kwrungni thayono jomatia hodani bwkhaktei kotor khe goria matai palaijagui tongo abo wngkha Udaipurni kila amchaini kami katalo goria biya ganang tei kwrungsa thai wngkha Omorpurni Sukchima amchaio wngkha goria biya kwrwi fasalo April tani jiba salmarini simino goria biya ganang tei twi no kamini nok brum brum beraijagui abahaino wngkha siri sitini raida Udaipuro jefuro Tripurani Kalyan Maniko Bahadur bubagra wngwi tongphuru burburiani jomatia hoda okra Falguna jomatiani yago goria matai biya ganang yaphari rwjakmani aproni simino jomatia hodani bisingte bisi brum palaijagui tongo goria matai Rasmala phili naikhe aboni kubui kothoma srai srai manui tongo tabo goria matai jomatia hodana karibo tiprasa bosoni kubun hodani bwkhakti bo palaijagui tongo goria matai aboni bisingono jomatia hoda goriani rangsak mwkhangno khulumlaio tei kubun dophani bwkhakti bo wano goria songwi khulumlaimani nukjagui tongo hasteo Bureau Report Kokkhorang।